Telat video. Sip. Nah, sikok lagi nah, double strike. Teluk Payo. Teluk Payo, Teluk Payo. Nah. Oi. Wah, double strike, kawan. Wih, wih, wih. Alangkah lemak mancing, ngaput. Double strike. Oh, besar. Anaknya. Tanggal sebutke. Oi, hari Rabu. Tanggal 26 bulan 7 2023. Teluk Payo membara. Baru boleh sikok besak lah membara.